Nginibingelele ngiphindze nginamukele kunasi isimo selitulu babukela emakhaya. Sanibonana sibuka namhla kusihlwa. Siyabona ukuthi imvula nemoya kubonakala kungathi ke cha lapha endzaweni lapha eKZN kungena kwehlela khona lapha eNingizimu Elive kufika endzaweni lapha eCebeha kubonakala ngathi matfuba imvula ngagcina seyafike khona ku-60% kanti kunyukela khona enhlane live kufika endzaweni lapha kuboLimpopo ngagcina seyafike khona ku-30% kusuka khona eNingizimu Elive. Kanti babukela emakhaya nasibukela ngeni lakusasa siyabona ukuthi solo habele sile njalo matfuba imvula ayofika khona enhla nelive kanti ke netinkhungu kuyabonakala letinye tindzawo ticancelo nalive tiyofika khona enhla endzaweni lapha eLimpopo. Babukela emakhaya kanti sasibuya sixwayise sibuya khona South African Weather Service kuyabonakala babukela emakhaya ukuthi ke nakubonakala kungathi nekudvuma lokukhulu kubonakala la endzaweni lapha eKZN. Babukela emakhaya sichaphelele leto tindzawo kanti ke nasibuka lesinye isixwayiso lesibuya khona South African Weather Service sho ukuthi kona kunekubhebhetheka kwemlilo obonakala lapha esifundeni sethu lesikhulu salapha eNorth West nalapha enhla endzaweni lapha eLimpopo. Babukela emakhaya sichaphelele sebenzisa ngayo umlilo ukuze singadali tingoti. Babukela emakhaya singena khona kufuthumala kwelive la eGauteng iJohannesburg itawucala khona lapha ku-15 inyukele ku-31, Pitori icala ku-18 inyukele ku-34 kanti iVereeniging ihleti khona lapha ku-31 sinyukela khona lapha esifundeni salapha eLimpopo. Musina uhleti khona lapha ku-33, Polokwane icala khona ku-15 inyukele ku-29 kanti Mokopane icala ku-17 inyukele khona ku-30. Sehlela endansi esifundeni salapha eMpumalanga eSikhukhuza lishiyashisa lihleti khona ku-30, Mbombela icala ku-8 inyukele ku-25 kanti Sekhuni ihleti ku-29 kanti Standerton icala ku-14 anyukele khona ku-28. Sehlela endansi esifundeni salapha eKwaZulu Natal labathe gci lapha eThekwini ihleti khona ku-20, lipholile lapha ePietermaritzburg icala khona ku-15 inyukele khona ku-19, Ulundi ihleti ku-23 kanye ne-Richards Bay kanti lapha eKokstad icala khona ku-12 inyukele khona ku-20. Sehlela endansi esifundeni salapha eMpumalanga Kapa lapha eMthatha ihleti khona ku-16, Maletswai icala khona ku-13 anyukele ku-29 kanti ke lapha eWillowmore icala khona ku-11 inyukele khona ku-20, Gqeberha icala ku-15 anyukele khona ku-18. Lapha endzaweni lapha eNtshonalanga Kapa lapha eCape Town ihleti khona ku-22, Clanwilliam icala khona ku-14 inyukele ku-32 kanti Bedford West ihleti khona ku-24. Esifundeni sefu lesikhulu kunato tonke lapha eNyakatfo Kapa Upington ihleti khona ku-34, Calvin icala ku-8 anyukele ku-27, Sutherland icala ku-3 anyukele khona ku-24. Singena khona esifundeni salapha eFree State babukela emakhaya nasibuka lapha endzaweni lapha eFrankfurt ihleti khona ku-31, Sasolburg icala khona ku-19 anyukele ku-32 kanti iFicksburg icala ku-13 inyukele khona ku-25, lapha eBloemfontein lihleti khona ku-33. Ngathi ke esifundeni sefu segcina lapha eNorth West yabona ukuthi ke nalapha eFreiburg itawucala khona ku-13 inyukele ku-34, Mahikeng uhleti khona lapha lapha endzaweni lapha eToscar lihleti khona ku-32 kanti eTaung icala khona ku-14 inyukele khona ku-35. Ngathi ngiloko lengiphathe yona, bukela lokuhle enhlweni landzelako, nisalane kahle.